Presiden Amerika Serikat Donald Trump bertemu dengan Presiden Komisi Eropa Ursula von der Leyen membahas sejumlah hal, saudara. Salah satunya mengenai situasi di Gaza. Trump bilang akan mengirimkan bantuan kemanusiaan ke Gaza dan juga akan mengajak banyak negara untuk melakukan hal serupa. Ia menegaskan permasalahan yang terjadi di Gaza adalah permasalahan internasional yang harus dibereskan bersama. The U.S. is going to do more aid for Gaza, but we'd like to have other countries participate. We're going to mention that to the European Union today. That's an international problem. It's not a U.S. problem, it's an international problem. And we're giving a lot of money and a lot of food and a lot of everything. Kelaparan massal di Gaza kian memburuk, saudara. Angka kematian dan malnutrisi akibat kondisi ini terus meningkat. Warga Palestina, sebagian besar perempuan dan anak-anak, berkumpul di sekitar dapur umum Gaza Tengah Minggu waktu setempat. Mereka menyodorkan wadah berharap mendapat makanan untuk keluarga. Sejumlah orang menangis karena perjuangan berat untuk mendapat makanan. Jumlah yang disediakan dapur umum tidak pernah mencukupi. Kelaparan massal terjadi akibat Israel membatasi bantuan yang masuk ke Gaza. Angka kematian dan malnutrisi pun terus meningkat. À deux États comme base d'une architecture de sécurité régionale qui permettra à Israël de vivre en paix et en sécurité avec ses voisins. Je crois à la nécessité d'unir nos voix à Paris, à Londres et partout ailleurs pour reconnaître un État de Palestine et initier cette dynamique politique qui est la seule conforme à une perspective de paix. Comment il est difficile de parler de la reprise d'un processus de paix et d'une discussion politique, je crois pourtant, je l'ai plaidé ce matin. It is a humanitarian catastrophe, and it must end. The appalling scenes in Gaza are unrelenting. And I know the British people are sickened by what is happening. The images of starvation and desperation are utterly horrifying. The denial of aid to children and to babies is completely unjustifiable, just as the continued captivity of hostages is completely unjustifiable. Hundreds of civilians have been killed while seeking aid, children killed whilst collecting water. It is a humanitarian catastrophe, and it must end. Of a Palestinian state has to be one of those steps. I'm unequivocal about that. But it must be part of a wider plan which ultimately results in a two-state solution and lasting security for Palestinians and Israelis. That is the way to ensure that recognition is a tool of maximum impact to improve the lives of those who are suffering. And that must always be our ultimate goal. He's okay. He's a team player, pretty much. But here's the good news: what he says doesn't matter. Yeah, sorry. Putain, wow!
Productive to France, for France to say that they would recognize the Palestinian state. Macron said that yesterday. Look, he's a different kind of a guy. He's okay. He's a team player, pretty much. But here's the good news: what he says doesn't matter. You know, it's not going to change it. Well, he made a statement. France, Macron. His statement doesn't carry any weight. He's a very good guy. I like him, but that statement doesn't carry weight. Saudara, sebuah kapal pesiar Israel yang membawa 1.700 penumpang batal menepi di Pulau Shiros, Yunani, usai mendapat protes dari warga yang menentang perang di Gaza. Inilah detik-detik ketika 150 warga Yunani menggelar aksi protes kedatangan turis Israel sambil membentangkan bendera Palestina. Kapal pesiar yang seharusnya menepi di pelabuhan Pulau Shiros pada Selasa sore waktu setempat akhirnya terpaksa harus mengalihkan tujuan wisatanya. Sorotan berikutnya, saudara, warga Gaza Palestina menghadapi krisis kelaparan yang semakin parah. Bahkan di tengah-tengah upaya mencari bantuan logistik, mereka juga harus menyelamatkan diri dari serangan militer Israel. Ratusan warga Gaza terkejut dengan ledakan akibat serangan dari Israel dekat lokasi pusat bantuan di Zikim. Warga Gaza bertaruh nyawa dalam mendapatkan bahan makanan. Tak jarang ada yang kembali dengan tangan kosong. Otoritas kesehatan di Gaza melaporkan 15 kematian akibat kelaparan dan malnutrisi dalam 24 jam terakhir. Total kematian mencapai 101 dengan 80 diantaranya anak di bawah umur.